Game! Ano? Dala na lang kayo, mag-move na lang kayo ulo, dali. Si Kenneth, talatang lasing sa antok eh. Oo nga. Punta ka doon. Sabay na lang kayo. Happy. Budoy! Hindi, tama na to. Kaya ulitin. Tatayo na lang kayo, tapos nasa kita si Angelique para tapos mag-ano, kayo black and white lang, tapos siya lang yung color. Game! Stand up! Kita mo pala yun? Ha? Kita ko din, nakatingin ako doon. Kala ko kung sino. Game! Picture! Kita niyo pala yun? Game! Yung compress lang. Kayo ha? Gomer, kita ko din yan. Ha? Nakita mo rin? Game! Oh, game! Compress! Alam ko, kami dalawa nakakita eh. Oh no! Kita ko yun. Kita mo rin? Game! Tuloy-tuloy ang akin para isang... Ikaw na lang magka-cut. Pati sa future! Compress! Game! Hihi! Uy! Kunya-kunya rin mga nakasali! Beauty pageant. Game! Compress naman ano? Compress Philippines. Beauty pageant. Game! Yan. Angelique, ikaw. Sama ka ate. Yan. Kap, sama! Babae. Game! Teka lang. Game! Game! Uy! Mag-aalis! Game! 1, 2 1, 2, 3 Jelly! Dito ka na, dali! Ipot-ipot Jelly, dito ka na. Yan. Sama na. Dikit dyan. Dikit. Pila, pila. 1, 2, 3, go. Waki! 1, 2, 3, go. Sampagi, waki pa. Andiyan ka naman, Julie. Dito din. Game. Ay, hi, jump! Julie, baby. Kisses. Yes? Game. Gaganon lang eh. Hi, jump nga eh. Ikaw ba rin? Kami lahat. Oo, hindi. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Si Angelique, kumakatalon eh. Palit. Di ko na picture sa mga Kenneth. Dali. Ako, nabidyohan ko. Go, Kenneth. Kuya na waki ulit. 1, 2, 3, high jump! Ano si Kenneth? Kenneth. Palit. Babay na. Bye-bye! Bye. Bye! Bye! Bye-bye! Diyan po. Go! Bye-bye! Bye-bye. Happy. Ano kayo nag-i-style ng video? Ay, wala yung dalawa. Bye-bye!